Ҫулсерен пӗтӗм тӗнчипе юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗнче чӗр чунсене хӳтӗлемелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку ырӑ йӑла 1931 ҫулта Италире вӑй илнӗ. Ҫак кун чӗр чунсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене хускатаҫҫӗ, ҫавра сӗтелсемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти хуҫасӑр йытӑ-кушак валли хатӗрленӗ вӑхӑтлӑх усравра паян 250 ытла йытӑ тата темиҫе кушак хӳтлӗх тупнӑ. Кунти ӗҫ-пуҫа еплерех йӗркеленипе паян Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 300-е яхӑн анчӑка хуҫа тупса пама май килнӗ кунта. Йытӑпа кушаксене апат ҫитернисӗр пуҫне вакцинаци тата стерилизаци тумалла. Чӗр чун сывӑ пулсан вӗсене кил тупса пама ҫӑмӑлтарах. Анчах та ку ӗҫ самай тӑкаклӑ пулса тухать. Хула администрацийӗнчен тата уйрӑм ҫынсем уйӑрнӑ нухрат ҫителӗксӗр. Вольерсене те ҫӗнетсе тӑмалла. Часах хӗлле ҫывхарать, ҫавӑнпа та пӳлӗмсене ӑшӑ тытакан тумалла. Телее, чӗр чунсене юратакансем, волонтерсем ҫук мар. Шӑпах вӗсем кунта килсе ҫӑмламас туссене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, ыттисене те ку ӗҫе хутшӑнма чӗнсе калаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.